Manariman ti panagsagsagana ti probinsyal a gobyerno ti Cagayan iti posible alayos iti nababaapaset ti probinsya kabayatan ti panagngato ti level dagiti karayan kagidan ti panakaipaluspos ti danom iti paset ti Malgat Dam. Dayta kenda dumapay nga update iti Cagayan Valley iti daytoy a report. Pagsagsaganaan ti probinsyal a gobyerno ti Cagayan ti posible a nalawa a panaglayos iti probinsya gapu iti tudo a mapaspasaran ti probinsya nga intunda ti bagyo a Pepito. Nakasagana mutan dagiti kagawaan para iti rescue operations, bayat ang mabalbalakadan dagiti umili nga asidag kadagiti karayan nga agridam. Agtultuling matiripaking kadagiti relief goods tapno dagos sa maipaay kadagiti umili ang nagbakwit. Wanwanawanan mo dagiti otoridad ti Bunton Bridge, gapo iti panagngato ti level ti danong daytoy. Apektado daytoy iti panangipaluspos ti Magat Dam iti danong manipod iti 5 gates. Mabalbalakadan dagiti umili nga agnanaad iti asidag dagiti karayan, nga umakar kadagiti nataltalgad a lugar tapno maliklikan ti paggad iti posible alayos. Napasaran mo't ijay Nueva Vizcaya ti panakapukaw ti kuryente, panagregay ti dagakan panakatumba dagiti kaykayo. Naisublimatan ti kuryente iti daduma ili iti Nueva Vizcaya. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, Tibaro, a Pilipinas. Katailian, tapno updated karagiti kaudyan na damdamag, kanayo na padaanan ti kang runana damag newscast ti PTV Cordillera. Lunes, aging gabiyernes, tunggal alas 4, iti malam. I-like, i-follow, kan ag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera, iti Facebook, TikTok, ken YouTube.